Зӕххон хуыцӕуттӕ, сидзӕргӕс, ревизор, саухъус ӕлдар, Сырдоны сиахс, Мӕ усы мад, киноныв Во всем виновата Залина. Ацы ӕмӕ ӕндӕр спектакльты ӕмӕ кинонывты актертӕ арф фӕд ныууагътой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы. Сӕ иуӕй иннӕ хуыздӕр ӕмӕ курдиатджындӕр. Фыццаджыдӕр та уарзон. Уыцы стъалыты гуппары хсӕн бӕрӕг дары иу сылгоймаг. Фӕндзай азы бӕрц лӕггад кӕны Ирыстоны театруарзджытӕн. Йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй сӕ тынг бирӕ уарзы, ӕнӕ уыдонӕй йӕ бон нӕу. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй йӕм аивадуарзджытӕ дӕр уыцы зӕрдӕ дарынц. Абон уе ппӕтӕн ӕмӕ мӕхицӕн дӕр кӕнын ӕхсызгон лӕвар. Фембӕлдзыстӕм Ирон театры актрисӕ Дзыгойты Аллӕимӕ. Ӕрбацыд мӕ уазӕг. Алла. Алы боны гас нӕм цу. Тынг ӕхсызгон мын у дӕ фенын. Куыд рагӕй дӕм бӕллыдтӕн, уый куы зонис, Алла. Тынг ӕхсызгон мын у. Рахиз мидӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Стыр бузныг. Ӕрбад. Ӕнцонтӕй нӕ ссардтай, Алла? Тынг ӕнцонтӕй. Уый мын тынг ӕхсызгон у. Махӕн нӕ горӕт тынг гыццыл у ӕмӕ 15 минутмӕ йӕ иу кӕронӕй иннӕмӕ ацӕуӕн ис. Уым хорздзинад дӕр ис, Уым хорздзинад дӕр и. Куыннӕ уӕ ссардтон, фыццаг хатт уӕм нӕ дӕн, зонын уӕ. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр бузныг, стыр бузныг. Гайтма цӕмӕндӕр бахъуыдтӕн, мӕ бон цы уа. Ӕмӕ дӕ мах бирӕ уарзӕм. Мах дӕ бирӕ уарзӕм, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ абон ацы программӕйы уазӕг. Уӕвгӕ, куыд актрисӕ, афтӕ дӕ чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕй республикӕйы. Фӕлӕ алкӕмӕ дӕр цымыдисаг фӕкӕсы, цавӕр адӕм стут? Мидӕгӕй уӕ зӕрдӕйы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ис? Цӕмӕ фӕбӕллут, цӕмӕй фӕтыхсут, цин цӕуыл фӕкӕнут? Ӕмӕ нын сӕ нӕ басусӕг кӕндзынӕ абон? Цӕмӕ сын сӕ хъуамӕ басусӕг кӕнон? Хорз. Фыццаджыдӕр раст дын куы зӕгъон, уӕд аивад уарзгӕ кодтон ӕз тынг. Фыццаджыдӕр бирӕ уарзтон зарын. Ӕмӕ мын хорз радысты уырыссаг зарджытӕ, мӕнӕ Зыйтинӕ-иу кӕй зарди, уыцы зарджытӕ. Бирӕ сӕ уарзтон ӕз. Ӕмӕ актрисӕ суӕвынмӕ ӕз никуы бӕллыдтӕн. Ӕз ахуыр кодтон пединституты, хъуамӕ райстаин ахуыргӕнӕджы дӕсныйад, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Уымӕй дӕр уырыссаг ӕвзаг. О, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг хъуамӕ уыдаин. Пединститут хуынди уӕд, мӕнӕ ныр университетӕй схуыдтой, фӕлӕ ӕмӕ ма мын ноджы разындис ахӕм хермӕ Ӕз ахуыр кодтон пединституты ӕмӕ мын мӕ тӕккӕ хуыздӕр чи уыди, кӕимӕ чызг, подруга кӕй хонынц, ахӕм, уый Цӕлыккаты Майырбегимӕ иу хӕдзары цардысты. Мӕ мӕ иу бон федта, стӕй йӕ мад та уыди Цӕлыккатӕй, уыцы чызгӕн йемӕ бакӕс, куыд диссаг у цард, Ӕмӕ мӕ иу бон федта Майырбег Цӕлыккаты ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, 65 азы. Хердӕм мах дӕу Мӕскуымӕ куы ачындз кӕниккам, уӕд куыд уаид? Мӕнӕ афтӕ мӕ зӕгъын, мӕ искӕмӕн нымудз. Тынг дзӕбӕх зӕгъын уаид, ӕз зӕгъын Мӕскуыйы цӕрин, зӕгъы. Райсом дам мӕ дыууӕ сахатмӕ театрмӕ ӕрбацу. Гъемӕ Ӕрбацыдтӕн, йе хистӕр адӕймаг уыди мӕ мын загъта, фӕлӕ мӕ мӕ зӕрды кӕрон дӕр нӕ уыди. Мӕнӕн ӕз хӕрдын афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ театрмӕ тынг бӕллыдтӕн, актрисӕ нӕ мӕм уыди, ахӕм мед нӕм нӕ уыди. Мӕ ӕрбацыдтӕн театрмӕ, цӕттӕ дӕр ницы нӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕфсӕрмӕй, нӕ? Ӕфсӕрмӕй ӕрбацыдтӕн, афтӕ мӕ бадзырдтой мӕм. Куы фӕцӕйцыдтӕн афтӕ, къамисы рӕзты, уӕд дын Хъӕрджынты Варя кӕронӕй бады. Мӕ ахӕм цыдӕр йӕ мӕхи йедмӕ цӕттӕ кодтон ахуыргӕнӕгмӕ, мӕ цыддӕр йед уыди ахӕм уӕзбын, уӕздан. Мӕ дын Хъӕрджынты Варя чи уый ныхас ссыди ифасырдыгӕй. Амӕй ницы рауайдзӕн, уӕртӕ мӕм кӕс, цы цыд кӕны. Мӕм афтӕ рӕсугъдтӕн. Ӕмӕ Серафим бакуырдта, икӕд Серафине базмӕлди. Афтӕмӕй цыдӕр хуызы мӕ дам списоччы дӕ, зӕгъгӕ, мӕ мӕ хӕзы нӕхимӕ ацыдтӕн, экзаменты радтон ӕмӕ нӕхимӕ ацыдтӕн. Ӕмӕ Мӕ фӕстӕ рцыдысты Цӕлыккаты Мӕирбег, директор, театры директор. Ӕмӕ дӕм хъӕумӕ куы ныццыдысты, Алла, уӕд ӕхсызгон уыди, сӕрыстыр уыдтӕ, ома иннӕты хсӕн мӕн равзӕрстой ӕмӕ мын ахӕм аргъ скодтой, зӕгъгӕ? Цӕуылнӕ уыдтӕн? Ӕз мӕхимӕ йӕд никуы кастӕн, ома мӕнӕ рӕсугъд дӕн, цы дӕн. Рӕсугъд нӕ уыдтӕн, никуы уыдтӕн. Мӕнӕ куыд Раневская-иу куыд загъта, я чертовски обаятельная была, ӕндӕр мӕм рӕсугъддзинад мӕм уыйас низ уыди. Фӕлӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн, уый фӕстӕ куы ссыдтӕн, уӕд мӕм Геор равдыста, мӕн афтӕ мемӕ хъуамӕ цытӕ сӕвӕрдтаид уыцы спектакльтӕ. Райдай уӕртӕ Алекойы цигантӕй. Мӕ дзыккутӕ уыдысты, мӕнӕ къӕбӕлдзыг кӕнын дӕр сӕ нӕ хъуыди, мӕнӕ афтӕ уыд. Мӕ мӕ афтӕ равдыста. Мӕнӕ, дам, ацы репертуар хъуамӕ ды ахъазай, зӕгъы. Ӕмӕ уыцы номхыгъдӕй цал спектаклы ахъазын бантыст? Ӕрмӕстдӕр ед ревизор Марья Антоновна. Тӕбӕхсӕуты Балоимӕ рацыдтӕн иу сценӕмӕ. Сӕрыстыр уыдтӕн. О, ӕмӕ сӕрыстыр уыдтӕн. Ферой дӕр, ау, дӕ фӕстӕ куы рцӕуой мӕнӕ это, ӕмӕ ГИТИС-мӕ куы ныццыдыстӕм, ӕмӕ дзы иу уыцы конкурстӕ куы федтон, мин адӕймаджы иу бынат нӕ уыд, афтӕ та зӕгъын, еттӕ кодтон, тӕргӕйттӕ кодтон, хъазӕнхасӕн мӕнӕ диссагӕй скӕныс, ӕз та зӕгъын ардӕм нӕ цыдтӕн. Диссаг, мӕхимӕ иу ахӕм мӕстыстӕн ӕмӕ Ӕмӕ чи зыдта афтӕ? Не, цӕмӕй зыдтон, ӕмӕ зойын баргӕ дӕр нӕ кодтон, мӕнӕ кинотӕ дӕр уарзтон, мӕнӕ кинаг дыууӕ альбомы мӕм уыди еттӕ. Актертӕ, кинойы актертӕ, уӕд нӕ уагътой афтӕ. Мӕ-иу куыддӕр фӕзындысты, афтӕ-иу балхӕдтон. Кӕцы актрисӕ мӕм нӕ уыди, актер ахӕм нӕ уыди. Вот, афтӕмӕй Дӕ хъысмӕт дӕ театрмӕ Дӕ хъысмӕт мӕ театрмӕ хъысмӕт мӕ театрмӕ ӕрбахаста ӕвдайӕм азы. Ӕвдайӕм азы ссыдыстӕм фынддӕсӕй, мӕ ма дзы баззадыстӕм ӕхсӕзӕй театры, иннӕтӕ ацыдысты. Иугӕр уыдоны кой скодтам, Алла, уӕд ды иу сценӕйыл хъазыдтӕ Тӕбӕхсӕуты Балоимӕ, Саламты Къолаимӕ, Бирӕгъты Котиккӕй хуыдтой Къоста, Сланты Къоста, бирӕ уыдысты. Валодя. Ныртӕккӕ се ппӕты дӕр нӕ ранымайдзынӕн, Дзиуаты Анатоли, бирӕ уыдысты. Ӕмӕ дзы алчидӕр, алкӕй дӕр дзы хъулон уарзт кодтой аивадуарзджытӕ. Фӕлӕ дӕ цы фӕрсинаг дӕн, Ёсы фӕлтӕры актертӕ иу иннӕйы фӕдыл куыд цӕуынц, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг цӕуылдӕрты ахъуыды кӕны. Абон мӕ фарсмӕ сценӕйыл уыди, ныр та йын йӕ ингӕныл мӕ къух ӕвӕрын, зӕгъгӕ. Ӕз дын зӕгъдзынӕн афтӕ. Мах куы ссыдыстӕм, уӕд мах сыййӕфтам театры. Тыхджын театры. Йӕ тӕккӕ тӕмӕныл уыди Хуырымты Уырызмӕг, Хъалӕгаты Федя, Тӕбӕхсӕуты Бало, Баллаты Валодя, Сланты Къоста. Мӕ дын цы кӕцыйы дын дзы ранымайон? Гъер Хъӕрджынты Варя, Икъаты Серафинимӕ бадтӕн иу уыцы сӕрыстыр уыдтӕн, йӕ фарсмӕ бадтӕн дыууӕ чындзӕхсӕвы адӕмон сценӕты. Мӕ уымӕй цы сӕрыстыр уыдтӕн, уый зоныс? Мӕнӕ Серафины фарсмӕ бадын, уый та фӕндырӕй цӕгъды. Зӕгъгӕ, сыййӕфтам театр, Хӕйчӕгы театр. Ӕмӕ куы рбацыдыстӕм, ӕмӕ дын мын афтӕ зӕгъынц, ревизоры эд куы федтон, номхыгъд, мӕнӕ архайджытӕ, зӕгъгӕ, мӕ приказ куы федтон, уӕд дын кӕсын ӕмӕ дын Марья Антоновна Дӕ мыггаг? Алла Цгоева, мах хӕдзар. Йӕ ды чызг, Балойы чызг. Зайка та мӕ мад уыди. Рухсаг се ппӕт Ӕмӕ мах иу номхыгъды куы федтон, уӕд загътон, Аллах, хер куыд уыдзынӕн. Адонимӕ мӕ иууылдӕр уым уыдысты. Хуыздӕрты хуыздӕрты. Хуыздӕрты хуыздӕрты. Райдай едӕй Тӕбӕхсӕуты Балойы ӕмӕ фӕуы едӕй Зайка, ед Къола, Саламты, кӕй дзы хердзы, кӕй зӕгъон, ахӕм дзы нӕ уыди, мӕ мӕнӕ Ӕвзаргӕ. Ӕвзаргӕ. Ӕрвӕргӕтӕ кодта Цихиты Маирбег. Уымӕй дӕр стыр бузныг дӕн. Цихиты Маирбег мӕн куыд актрисӕ мемӕ кусын уарзта. Мӕ хуыздӕр куыстытӕ. Мӕ ма хуыздӕр ӕз скодтон Цехиты Мӕирбегимӕ. Уый мӕ тынг уарзта куыд актрисӕ, стӕй мыл ӕууӕндыди, уарзгӕ зӕгъгӕ, ӕууӕндыди мыл куыд актрисӕйыл. Стӕй мыл Геор дӕр тынг ӕууӕндыди мӕнӕ. Ахӕм пьесӕ йын нӕй Георӕн, ӕз дзы кӕм нӕ хъазыдтӕн, йӕхи фыст пьесӕтӕй. Геор, Хуыгаты Георы пьесӕтӕй. Ӕмӕ куы рацыдтӕн, херхос адӕм нӕ, мӕ сӕм цы хорздзинад уыди, уый дын зӕгъон. Мӕнӕ корона кӕй хонынц, ууыл сӕ, уый сӕ никӕуыл уыди. Ӕмбарыс мӕ? Афтӕмӕй театр лӕууыди Хуырымты Уырызмӕгыл ӕмӕ Хъалыгаты Федяйыл. Иннӕтӕй дӕр нын низ зӕгъдзӕни Къаты Мӕирбег дӕр, иууылдӕр нӕлгоймаг сӕ фӕсивӕд дӕр хорз куыстой. Уымӕн ӕмӕ театры бындур чи сӕвӕрдта, уыдонӕй ма адӕм уыди уым. Сӕ сӕргъы Цӕлыккаты Мӕирбег. Мӕ-иу уый ирон ӕвзаджы ныхас, нӕ ирон ныхасӕй Хуыцау дӕ бахизӕд раст, йеддӕр цавд дӕр дзы раст куы нӕ сӕвӕрай, уӕд дӕ Хуыцау бахизӕд уымӕй. Ахӕм хъӕриу дыл нылластаид уӕртӕ залӕй. Цы дзурыс? Уӕвгӕ ӕдзухдӕр афтӕ нымад у, ӕмӕ театр ӕмӕ телеуынынад сты ӕвзаг хъахъхъӕнджытӕ. Уыдон хӕссынц. Тынг мӕнӕ хер куыд хертӕккӕ мӕнӕ афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц режиссер, педагог, ирон ӕвзаг чи зыдта, нал и ахӕм, уыди Цӕлыккаты Мӕирбег. Ӕз ӕй мӕ ахуыргӕнӕгыл ӕй нымайын Цӕлыккаты Мӕирбеджы. Мӕ фӕндӕгтӕ дӕр мын уый Ома дын дывӕры хуыз бакодта, иуырдыгӕй йӕ руаджы актрисӕ сты? Стӕн актрисӕ дӕр, стӕй мӕ сахуыр кодта театрӕн лӕггад кӕнын. Лӕггад. Лӕггад кӕнын ирон театрӕн мӕ сахуыр мӕ кодта. Хойы зӕгъын, стӕй се ппӕт дӕр, йе чи куыста, уыдон куыд уӕлдайӕ куыстой. Махмӕ уыдаид хъуамӕ бон ныртӕ спектаклы. Стӕй ма хуыцаубоны дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр, еттӕн дӕр. Стӕй иу хъӕуы бакус, зӕгъӕм, Фарны хъӕуы бакус, Нарты хъӕуы бакус, Ӕрдонмӕ ныццу ӕмӕ ӕртӕ спектаклы бон ратт ӕмӕ иу хатт афтӕ сӕмбӕлдыстӕм кӕрӕдзиуыл. Ахӕм цин кодтам кӕрӕдзиуыл, еде Цола иуырдыгӕй цыди, мах иннӕрдыгӕй. Мы ахӕм цин кодтам кӕрӕдзи, кӕрӕдзи куы федтам, уӕд. Рагӕй нал федтат кӕрӕдзи? Рагӕй нал федтам. Ӕмӕ кӕмты-иу нӕ уыдыстӕм. Къуыригӕйттӕ-иу фӕцыдыстӕм Мызурмӕ, уым-иу баззадыстӕм. Ӕмӕ ныр афтӕ цӕуы нӕ уайы, Алла? Афтӕ нӕ зӕгъыс, театр ницы кусы. Актертӕ ис, бӕстыхай ис, репертуар ис. Фадӕттӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн Нӕ йӕ зонын. Хер афтӕ дын куы зӕгъон, мӕнӕ театр нӕ уарзынц, зӕгъгӕ. Театр куы нӕ уарзай, уӕд дзы нӕ кусдзынӕ. Уымӕн ӕнӕ уарзгӕ нӕй. Куы нӕ уарзай, уӕд нӕ бакусдзынӕ театры. Стӕй дын нӕ зӕгъдзӕн, мӕн херы фӕсивӕд нӕ уарзынц театр, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ кӕд миййаг уымӕн афтӕ, ды афтӕ зӕгъыс ӕмӕ уӕвгӕ афтӕ ныффидар, театрӕн кӕнут лӕггад. Кӕд уыдонӕн та куыст у? Кӕмӕн Ахӕм актрисӕ уыдис Степанова, зӕгъгӕ, художественный театр. Ӕмӕ ӕмбисондӕн баззади. Цы нӕ ахъазыди, ахӕм ын нал баззади уыцы театры. Станиславский йед уыди ахуыргӕнинаг нӕ? Ӕмӕ цы нӕ ахъазыди, ахӕм нал баззад. Уый афтӕ никуы загъта, ӕз актрисӕ дӕн. Уый дзырдта афтӕ, я служу искусству. Раневская, я служу искусству. Афтӕ-иу загъта уый дӕр. Значит, надо иу хатт, цӕмӕн ма йӕ мӕ зӕрдыл бадардтон, мах выезды цыдыстӕм, нӕ? Мӕ ахӕм уаддымгӕ сыстади уарынимӕ. Мӕ театрмӕ дзурын, Ходы Жора та нын уыдис режиссеры ӕххуысгӕнӕг. Жора, зӕгъын, уым дӕ, ам дӕн. Ӕмӕ куыд у, цӕуӕм? Ардӕм ма рацу, алы. Ам стӕм иууылдӕр, ӕртӕккӕ дӕр сты, ацӕудзыстӕм мӕ-иу рацу. Мӕ зӕгъын, ацы йӕ куыд цӕуӕм, ацы тымыгъы, алы мах салдӕттӕ стӕм. Мах цӕуын хъӕуы. Мах салдӕттӕ стӕм, ӕнӕ кусгӕ нын нӕй. Мӕ ход рацыдтӕн, диссӕгтӕ, мӕ ход ӕрцыдысты ӕмӕ ацыдыстӕм. Ацыдыстӕм хъӕумӕ, Даркъохмӕ. Абоны хорзӕн мӕ зӕрдыл лӕууы. Дӕуӕй иууылдӕр афтӕ зӕгъынц, ома ӕргом адӕймаг дӕ. Ӕргом. Дӕ зӕрдӕйы цы ис, стӕй цӕстуарзон. Стӕй цӕстуарзон дӕр дӕн. Уыимӕ. Фӕлӕ уыцы миниуджытыл хӕст чи вӕййы, уымӕн йӕ зӕрдӕ дӕр фӕлмӕн вӕййы. Ӕмӕ миййаг масты хай никуы фӕвӕййыс уый тыххӕй? Масты хай. Ӕз куыд фӕзӕгъын, ӕз ирон театры ахӕм скъола ацыдтӕн, нӕ? Ахӕм скъола. Ӕмӕ дын ӕй куыд зӕгъон? Афтӕ ӕнхъӕл сты адӕм, мӕнӕ, мӕ дам, сымахӕн та цы у, бацыдтӕ, мӕнӕ дын ӕмдзӕгъд кодтой, дидинджытӕ дын радтой, ӕмӕ уӕртӕ уӕхимӕ фӕцӕуыс. Дӕ уды дзӕбӕхӕн Дӕ уды дзӕбӕхӕн уӕлӕ кусыс. Уый ахӕм скъола у. Ӕмӕ абон сӕ бузныг дӕн. Раст дын куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ Островский куыд фыста, куыд ӕхсыстис ӕндон, зӕгъгӕ, нӕ бахсыстой мӕ мӕнӕ афтӕ, ӕндонау мӕ бахсыстой. Бузныг дӕн абон ӕз. Гыццыл раздӕр афарстон, ома цы стыр актертимӕ куыстай сӕ рӕстӕджы театры, уыдонӕй ӕппӕтӕй тынгдӕр дӕ зӕрдыл кӕй бадардтай ӕмӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ сӕ искӕй ӕрымысыс? Мысгӕ кӕнын се ппӕты дӕр. Ахӕм дзы нӕй. Уавӕртӕм гӕсгӕ. Уавӕртӕм гӕсгӕ. Ӕрымысын, куыд удуӕлдайӕ куыста, зӕгъӕм, Бало. 15 минуты хъуаг 11 Баллаты Валодя расписанийы раз куыд лӕууы. Сланты Къоста куыд сыстади ӕмбырды ӕмӕ куыд раныхас кодта уыцы ӕйас лӕг уыцы хъӕлӕсӕй, ӕмӕ-иу куыд ныссабыр и бӕстӕ. Саламты Къола уыцы сабыр ныхасмӕ, уыцы зондджын ныхас куыд кӕны, Уарзетӕй дӕр дарын мӕ зӕрдыл, уымӕн ӕмӕ уый дӕр тынг уарзта театр, удуӕлдайӕ дзы фӕкуыста, ницы дзы зӕгъын у мӕ бон. Иуӕй дӕр дын афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ дзы мӕнӕ никӕй ӕрымысын, зӕгъгӕ. Ӕрымысын. Ӕрымысын алкӕй дӕр. Хъӕрджынты Варя мӕ куыд ракодта размӕ мӕ мын куыд загъта, стӕй уӕд уый фӕстӕ, Варяйы фӕстӕ ӕз куыд рацыдтӕн Мысырхан хъазынмӕ. Ӕмӕ Варя скодта йӕхи рӕстӕгмӕ гӕсгӕ Мысырхан. Ӕз та скодтон мӕхи рӕстӕгы домӕнтӕм гӕсгӕ, куыд ӕмбӕрстон цард, мӕнмӕ куыд касти ӕмӕ цы у, минӕвар цы у, чызг ӕмӕ лӕппу уарзондзинад цӕй тыххӕй хъуамӕ баиу уой, цард куыд цӕуы, царды домӕнтӕм гӕсгӕ агуырдтон ӕз Мысырхан къайаг Пашӕйӕн. Мӕ мӕ афтӕ фӕнды, мӕ мын Пашӕ мӕгуыр цард ма кӕна. Мӕхи цӕрдтытӕм гӕсгӕ афтӕ бирӕ уарзтон уыцы чызджы. Варя йӕхи хуызӕн, мӕ цыма мӕнӕ уый рарвыста размӕ, афтӕ мӕм фӕкасти. Куы ссыдыстӕм, уӕд мыл размӕ рахӕцыди мӕнӕ афтӕ, Хъӕрджынты Варя, размӕ ацу. Афтӕ мыл рахӕцыди. Афтӕмӕй дӕ фыццаг хатт куы федта, та куыд загъта? Ӕмӕ ницы рауайдзӕн, ортӕ цы цыд кӕны. Стӕй-иу куы ссыдыстӕм, уӕд-иу концерт дӕр сластам, мӕ конференци зыдтӕн, дзургӕ хорз кодтон. Ӕмӕ мӕм-иу ӕрбацыди, иу хатт мӕм нафча ӕгӕр бирӕ ма худ. Къаддӕр, ома улыбки меньше, чтобы было. Ага, зӕгъын, бамбӕрстон дӕ. И я сдержан, мӕнӕ дам, ома дӕхиуыл хӕцгӕ дзур, зӕгъгӕ, ӕгӕр бирӕ ма худ. Афтӕ мын седӕй сабырӕй. Стӕй уӕд иу хатт дыууӕ чындзӕхсӕвы хъазыдыстӕм, ӕмӕ икъа Черафин чи, уый дын мӕм афтӕ бакаст, чызг, гримтӕ цӕуылнӕ скодтай? Уымӕ зӕгъын, не ргурты, ауай ма цу. Аст ӕмӕ грим скодтон мӕ рбадтӕн ӕд. Алырдӕбон куы ныхас кодтай, уӕд дӕ бинонты кой скодтай цыбырӕй. Ӕмӕ мӕм бӕгуыдӕр цымыдисаг кӕсы, дӕ цардӕмбалимӕ та кӕм фембӕлдыстут? Уӕ амӕндтӕ кӕм баиу сты? Мӕ цардӕмбалимӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ зоныс, Жаннӕ, Алчидӕр вӕййы ӕрыгон, нӕ? Вӕййы уарзондзинад дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уарзондзинад у ахӕм царды мидӕг. Ӕнӕ уарзондзинадӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цӕрӕн нӕй. Уый чи нӕ бавзӕрста, уыцы уыцы чи нӕ сыгъди уарзондзинады хуылфы, уый, ӕвӕццӕгӕн, ницы мбары царды мидӕг. Ӕмӕ цард та афтӕ у, хъысмӕт та афтӕ дызгъуымтӕ кӕны адӕймаджы. Ӕмӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ нӕ иу кӕнынц дыууӕ уарзон уды. Нӕ иу кӕнынц. Афтӕ рауайы царды мидӕг. Дӕуӕн дӕр уыд афтӕ? Уыди. Ӕз дӕр ӕрыгон уыдтӕн. Кӕйдӕр загъдау, уарзон аккаг дӕр уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ афтӕ рауади царды мидӕг ӕмӕ Уый ӕндӕрырдӕм, ӕз ӕндӕрырдӕм. Афтӕ рауади нӕ царды. Ӕмӕ ардӕм куы ссыдтӕн, уӕд мын загътой, зӕгъгӕ, ус ракуырдтам. Ӕмӕ Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ома мӕнӕ мын уӕлдай нӕ уыди, кӕмӕфӕнды дӕр ацу, афтӕ нӕ. Ӕз уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцыдаид, уӕд нӕ ацыд. Ӕз никӕдӕм ацыд, бинонтӕ дӕр не скодтаин. Фыддӕрагӕн дӕр ӕй не скодтон. Бакастӕн ӕм нӕлгоймагмӕ. Ӕмӕ мӕм фӕкасти куыддӕр ӕргом дзырд. Мӕхимӕ гӕсгӕ вот ӕфхӕрд адӕймаг мӕм фӕкасти. Мӕнӕ мӕн куыд бафхӕрдтой, уый дӕр афтӕ бафхӕрдтой. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дыууӕ дзӕгъӕл адӕймаджы баиу сты. Ӕмбарыс ма? Ӕмӕ куы ныхас кодтам, уӕд базонгӕ стӕм ӕмӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам куыддӕр. Ӕмӕ уӕд мӕ фыд чи у, уый мӕ нӕ лӕвӕрдта. Бинонтӕ йын уыди, ӕмӕ йӕ ӕрцӕмӕн, стӕй мӕхӕдӕг дӕр мӕ къӕхтӕ дӕр бырыдысты. Фӕлӕ мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, хир фӕнды сылгоймаг фенамонд уӕд, фӕнды нӕлгоймаг фенамонд, уӕлдай нӕ ци. Мӕнӕ дыууӕ дзӕгъӕл адӕймаджы стӕм, кӕрӕдзи мбарӕм, Ӕрмӕстдӕр ын, ӕрмӕстдӕр ын иунӕг йед сӕвӕрдтон йӕ размӕ. Домӕн. Домӕн. Мӕ куыстмӕ мын ма бавнал. Ницӕмӕй дӕ бафхӕрдзынӕн, дӕ ном дӕр дын никуы фӕчъизи кӕндзынӕн. Мӕ куысты ӕрӕгмӕ дӕр цӕудзынӕн, зонын ӕй, зоныс ӕй, ацӕуӕм, ӕрӕгмӕ ссӕуӕм. Ӕртӕ сахатӕй раздӕр нӕ хӕдзармӕ никуы ссыдтӕн. Дыууадӕсыл-иу куы ссыдыстӕм, уӕд уыди бӕрӕгбон. Уымӕн ӕмӕ афтӕ цыдыстӕм, афтӕ куыстам. Мӕнӕн та ӕз та куыстон комедиты, ӕмӕ уыдонӕн ӕнӕцӕугӕ нӕ уыди ӕхца, уыдон куыстой. Комедитӕ куыстой ӕхца. Ну, йедтӕ дӕр куыстой, фӕлӕ уӕддӕр комедитӕ цыдысты. Йӕ рахъуыды кӕ, Тӕбӕхсӕуты Бало дӕр цыди, выезд, уый дӕр цыди. Ревизор дӕр нын цыди, Бӕтӕйы фырттӕ дӕр цыдысты, цыдысты, иууылдӕр цыдысты, уӕлдай сӕ ничи уыди. Ӕз дын куы зӕгъын, Хуырымты Уырызмӕджы иу сорок уыди йӕ температурӕмӕ йӕ сыстын кодтой ӕмӕ йӕ аластой. Цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ. Билеттӕ уӕй сты. Ӕмӕ дӕм никуы сдзырдта дӕ куысты тыххӕй? Никуы. Ӕмбӕрста. Ард дын бахӕрдзынӕн. Ӕмӕ де мкъай-иу спектакльтӕм цыди? Цыди. Уарзта театр уый дӕр? Афтӕ дын нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ уарзта, уарзта. Мӕ кино йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Во всем виновата Залина. Дӕ бинонты койгӕнгӕй алы загътай цыппар дын кӕй сты. Ӕмӕ сыл ныр азтӕ дӕр рацыдаид, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн аппӕррӕст кодтой фыдыуӕзӕгӕй. Кӕмыты дын сты ныртӕккӕ? Ӕз ӕй зонын, фӕлӕ ма иннӕтӕн дӕр Мӕ хистӕр чызг цӕры Индийы. Дыууӕ чызджы ини. Ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕр адӕмимӕ цӕрын кӕй фӕразы, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр ын, ӕз ын фӕдзурын, хъусыс, уыдон ӕндӕр адӕм сты, уыдон нӕ мӕ фӕндыди мӕн, ӕз ӕй нӕ уагътон. Цӕуыннӕ? Хер ӕцӕгӕлон адӕмы ӕцӕгӕлон бӕстӕ, Къостайы загъдау. Къостайы ныхӕстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон махӕн фӕзминаг сты иудадзыг дӕр. Уый йеддӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕм адӕймаджы миддуне ничи ӕмбӕрста. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Къоста зӕгъын афтӕ загъта, цӕгӕлон адӕмы цӕгӕлон бӕсты раст зӕгъын дзырдта, цӕмӕ цӕуыс, курджытӕ дӕ имӕ нӕма цу, нӕ уырдӕм цӕуын. Нӕ фехъуыстон ма зӕгъ. Мӕ мын ныр фӕзӕгъы, дзӕгъӕл дам дӕм нӕ байхъуыстон, ну, ӕвзӕр нӕ цӕры. Хорз ӕмӕ дам хорз цӕрын, йӕ ды цӕры Дели, сӕхицӕн хӕдзар иум. Лӕг дӕр ӕвзӕр лӕг нӕу, дзӕбӕх лӕппу, зын дзырдтон, нӕ бафӕраздзыстут, лӕппуйӕн дӕр загътон, мӕ загъта, хорз цӕрдзыстӕм, мах ӕмбардзыстӕм кӕрӕдзи. Ӕмӕ цы зӕгъон, йе взӕрст у, нӕ? Мӕ бон ын цы у? Мӕнӕн нӕ бантысти ацӕуын, фӕлӕ чызджытӕ уым уыдысты, дзӕбӕх сӕ суазӕг кодтой. Мӕнмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ кӕдӕм аздаин? Мӕ сӕры хицау 20 азы рынчын уыди, стӕй та уӕд мӕ мад фӕрынчын и, мӕ мын ацӕуӕн никӕдӕм уыди. Мӕ нӕма нӕ федтон никуы, куыд цӕры, уый нӕ, фӕлӕ дӕй сӕ фенын афтӕ Интернеты. О, интернеты разынынц, ракӕсынц мӕ сӕ. Иннӕ кусы ООН-ы дард бӕстӕйы ӕртӕккӕ. Иннӕ цӕры Мӕскуыйы мойгонд уый дӕр. Ӕрмӕ дзы иу нӕхимӕ мойгонд нӕма у. Фаззӕттӕ сты. Мӕ фаззӕттӕ иу. Кӕстӕртӕ нӕ? О, ацыди. Иннӕимӕ цӕрын. Зӕринӕ хуыйны. Жанна, Зӕлинӕ, Ирина ӕмӕ Зӕринӕ. Дӕ фӕндагыл сӕ исчи ацыди? Нӕ. Ӕмӕ дӕ фӕндыдаид? Нӕ. Нӕ. Уымӕн ӕмӕ зындзинӕдтӕ бирӕ. Ӕз мӕхӕдӕг цытӕ бавзӕрстон, нӕ? Хъаст дӕр нӕ кӕнын, стӕй афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, ома мӕнӕ мӕнӕн фылдӕр бантыстаид и аивады мидӕг дӕр. Ер кӕй сарӕзтон, фӕсмон дӕр ницӕуыл кӕн, фӕлӕ кӕй сарӕзтон, мӕнӕ хер хосы сурӕттӕ иу дӕр мӕнӕ ахӕм нӕ уыди, мӕнӕ дзы адӕмы зӕрдӕмӕ кӕцы нӕ фӕцыди. Бирӕ куыстытӕ дӕр, чи зоны, не скодтон, фӕлӕ кӕй сарӕзтон, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ цыдысты. Ӕмӕ иугӕр рольты кой скодтай, алы уыд дӕуӕн уӕддӕр бирӕ уыдысты, фӕлӕ дзы алы кары дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр у мӕ уды вдисӕн, ме нкъарӕнты ргомгӕнӕн. Ныртӕккӕ йе ркуыдтӕ, афтӕмӕй кӕцы ролы, растдӕр зӕгъгӕй та, цавӕр фӕлгонц у дӕу вдисӕг ныртӕккӕ? Мӕнӕ Чепенайы хъазыдтӕн куыст Хуыгаты Георы пьесӕ уыди уый дӕр. Чепена Уататы Бибоимӕ. Куы йӕ федтон Уататы Бибоимӕ хъазынӕн кусдзыстӕм, зӕгъгӕ, уӕд ахӕм цин кодтон, кӕдӕй-уӕдӕй мӕм, зӕгъын, ӕрхауди. Нӕ мӕм хаудтой, ӕрмӕст Бибо нӕ хаудта. Мӕнӕ мӕм, зӕгъын, кӕдӕй-уӕдӕй ӕрхаудта. Ӕмӕ хом куы куыстам, уӕд Поли хуынди. Мӕ сурӕт, кӕй цы сурӕт арӕзтон, уыцы сурӕт Поли хуындис. Ӕмӕ хёй дӕр, стӕй ма Пуклазӕгы абхазаг пьесӕ, Чкадуайы пьесӕйы Барнабача мӕ хуыдтой. Хёсы пьесӕ ӕмӕ мӕнӕ Хосы Поли мӕ Барнабача хёдон сты, мӕнӕ ӕз мӕхӕдӕг куыд дӕн царды мидӕг мӕ куыд фӕнды адӕймагӕн хорздзинад ракӕнын, ӕфхӕрд адӕймагӕн йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын, уарзондзинадӕн аргъ кӕнын. Ӕмӕ йӕ тыхмийӕ нӕ, фӕлӕ йӕ дӕ уды хъармӕй райсай уарзондзинад дӕ уды хъармӕй. Афтӕ уыди Поли Чепенайы. Бирӕ уарзтон уыцы сурӕт. Ӕмӕ зарӕг дӕр ма иу скод, мӕхӕдӕг скодтон фӕстагмӕ. Ай ӕрыгоны бауарзта ӕмӕ уый хъуамӕ ракуырдтаид, фӕлӕ уый ӕндӕр кӕйдӕр уарзта ӕмӕ ӕрыгон лӕппуйы ме уымӕн радтой. Ӕмӕ йӕ йӕ ды куы бабастой, Уататы Бибойы авдӕны бабастой, ӕмӕ йӕ зын. Ӕмӕ йын зарын. Ӕрджынарӕджы Елхоты комы цым бӕлас разад. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ Гӕздӕнты булкъон мӕхицӕн баззад. Афтӕ йыл зарыдтӕн ӕмӕ-иу загъта, ацу ардыгӕй, мӕ бон дӕр дын. Афтӕ иу зарыдтӕн. Ӕмӕ Мӕ уӕд афтӕ Геор мын ӕмлӕй мӕ судзгӕ мӕ гуырбоны Уыцы зарӕг дын кӕм мӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтон. Алло, уарзондзинады кой скодтай. Уарзондзинад лӕвар кӕнын адӕмӕн ӕй тауын, ӕрбангом кӕнын йой руаджы адӕмы. Ӕмӕ мӕ фарста дӕм хъыг ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ ӕрдӕбон куыд радзырдтай, ома вӕййы афтӕ, ӕмӕ дыууӕ уарзӕгой уды афоныл кӕрӕдзимӕ нӕ баиу вӕййынц. Уый никуыма уыди. Кӕд, миййаг, уымӕн дӕ фӕнды, дӕуӕн цы нӕ бантыст, уый иннӕты фӕуа? Гӕнӕн ис уымӕн? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ ерыс мӕнӕ ӕрӕджы нӕм уыди ӕмбырд. Ӕмӕ, дам, нӕ сылгоймӕгтӕй иу ныффыста курдиат цӕугӕ кӕн ирон театрӕй. Мӕнмӕ хой афтӕ зын фӕкасти, нӕ? Театр чи у, уый ахӕм йед у, ӕмӕ дзы дӕхи уӕлдӕр куы кӕнай, уӕд дын дзы ницы рауайдзӕн. Уӕддӕр дӕ йӕ бынаты сӕвӕрдзӕн. Уымӕн мӕнӕ ерыс куыд фӕдзурын, нӕ удуӕлдайӕ дзы кусын хъӕуы. Кӕд бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы адӕймаджы зӕрдӕмӕ, ӕз курдиӕттӕ куы фыстаин, куы мӕ фхӕрдтой, уӕд ӕз абон ӕз дӕ разы нӕ бадин, мӕ театры кой нӕ кӕнин. Ӕмӕ сын загътон афтӕ, кӕмӕн зӕгъын тӕргӕйттӕ кӕнын? Театрӕн? Цӕуыл? Цӕмӕ ӕрбацыд ардӕм? Мӕнӕ сценӕйы кусынмӕ. Мӕнӕ ма ахӕм, уӕртӕ ахӕм сӕ игӕртӕй куыд марзтой. Хистӕр фӕлтӕр. Хистӕр фӕлтӕр, афтӕ мӕрзут. Сымахӕн фадӕттӕ дӕр куы и. Алцыдӕр уын куы и. Мызддӕр уын куы фидынц. Бауырныдта, ӕз никуы бацыдтӕн ирон театрмӕ ӕмӕ никуы загътон, мызд мын скӕнут. Ӕрмӕстдӕр-иу бацыдтӕн, афтӕ Геор роль куыстмӕ хъӕуы. Куыстмӕ хъӕуы Геор. Афтӕ никуы загътон, ӕз мӕнӕ мӕ мӕ зарплатӕ мӕ мӕ нӕ хъуыди. Цыппар сывӕллонӕн ӕппындӕр ницы хъуыди. Никуы рхостон ӕз стъолмӕ, афтӕ никуы загътон, ӕриуд ма мын мызд. Кусгӕ дӕр кодтон, ӕртыгай спектакльтӕ дӕр ӕвдыстон, уымӕн ӕмӕ ӕз комедитӕ хъазыдтӕн, мӕ уыдон ӕхца куыстой ирон театры. Ӕмӕ кӕд миййаг ӕрдӕбонӕй куыд загътам, афтӕ сымах цӕстуарзонӕй ӕмӕ уарзон зӕрдӕ лӕггад кодтат уӕ куыстӕн? Цы мах сиййӕфтам. Ныр та кусгӕ кӕнынц. Гер афтӕ куы зӕгъон, мӕ мӕнӕ мӕ фӕлтӕр чи сты, нӕ, уыдон зӕрдиагӕй нӕ куыстой, зӕгъгӕ, нӕ, Мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕнӕ театры традицитӕ кӕй хонӕм, нӕ, мӕ фӕлтӕр сӕ никуы никуы сӕ бафхӕрдтой уыцы традицитӕ, никуы сӕ ахызтысты сӕ сӕртыл. Ӕз никуы фехъуыстон, мӕнӕ Суанты Хъазбег абон куыстмӕ нӕ рацӕудзӕн, абон байрӕджы кодта. Никуы фехъуыстон, ӕз мӕнӕ Гӕлӕуты Толик нӕ бакуыста, мӕнӕ Медойты Светӕ куыстмӕ байрӕджы кодта. Заргӕ дӕр кодта, алцыдӕр, уӕддӕр ӕз уый никуы федтон, мӕнӕ Ерсфӕндӕр фотос сылгоймаг. Ой, куыстмӕ никуы байрӕджы кодта. Ӕндӕрӕй ницы хъуыди, ӕндӕр ницы зоны, ӕндӕрӕй ницы хъӕуы. Удуӕлдайӕ мах афтӕ сиййӕфтам. Хъабанты Тамарӕ кусы, иууылдӕр Брытъиаты Римӕ, куыд дзы зӕгъон, Брытъиаты Римӕ йӕхи хом базӕронд Иося, Цырыхаты Розӕ, Цӕргӕсты Дзамболат. Мӕ Цӕргӕсты Дзамболатӕн абон заслуженный России нӕ дӕттынц, 10 ӕмӕ 20 азы ирон театр чи фӕхаста, Цолайы, уымӕн, уымӕн дам, не мбӕлы заслуженный России. Згойты Аллайӕн не мбӕлы, Цырыхаты Розӕйӕн не мбӕлы. Цӕуыннӕ? Цард аивта, нӕ? Домӕнтӕ аивтой. Афтӕ нӕ зӕгъын, цӕмӕн сын радтат иннӕтӕн, фӕлӕ мӕ цӕмӕ дӕлджиныг кӕныс, ӕз дӕр хорз куы фӕкуыстон, ӕз дӕр хорз куы фӕархайдтон театрӕн, хорз ын куы лӕггад кӕнын, йе дӕр ма ахӕм премьерӕ дӕр нӕ уадзын, ссӕуын. Бакӕсын сӕм, уӕддӕр сӕм кӕсын ӕз фӕлтӕрмӕ, мӕ сын йеддӕр скӕнын. Мӕнӕ дӕ ахӕм афтӕ кӕнын хъуыди, ахӕм дӕ афтӕ кӕнын хъуыди, цӕуылнӕ мӕм хъусыс? Алла, дзурыс, дзурыс ӕмӕ цалдӕр хатты мӕхи ацахстон уыцы хъуыдыйыл тынг уарзыс ирон ӕвзаг. Ӕнувыд Уарзын. Стӕй ирон скъола фӕдӕн. Уыцы заман хӕсты фӕстӕ хӕсты фӕстӕ сывӕллӕттӕй дӕн ӕз. Ӕмӕ ирон сывӕллӕттӕ чи сты, уыди нӕм уырыссаг скъола дӕр. Ӕмӕ нӕ хъӕу уыдис, уырыссӕгтӕ дӕр дзы уыди, ирӕттӕ дӕр дзы уыди. Ӕмӕ ирон сывӕллӕттӕн хъуамӕ цыдаиккой ӕрмӕстдӕр ирон скъоламӕ, хъуамӕ фӕуыдаиккой ирон скъоламӕ. Хуынди, ӕмӕ-иу райдыдтам фыццаг къласӕй нӕ, фӕлӕ йӕ нулевой хуыдтой. Уырдыгӕй-иу райдыдтам ӕмӕ дарддӕр иуӕндӕс къласы фӕдӕн ӕз, ну, дӕс хуындысты, фӕлӕ иуӕндӕс фӕдӕн ӕз. Уымӕн ӕмӕ уырдыгӕй райдыдтон, нулевойтӕ хуындысты. Мӕн мӕ фыд афтӕ бацӕттӕ кодта, ӕмӕ ӕз ӕртыккаг къласы дӕр мӕ бон уыди сбадын, уымӕн мӕ ахуыргӕнӕг уыди, мӕ хистӕртӕ кастысты. Ӕз мӕнӕ Чуковскийы ӕмдзӕвгӕтӕ чи сты, аргъӕуттӕ, уыдон ӕз наизусть зыдтон. Кӕс-ма. О, рараст-иу дӕн дыууӕ километры. Нӕ, библиотекӕ дзы уыди, сывӕллӕттӕн библиотекӕ ӕмӕ дыууӕ километр хъӕу астӕу уыди, ӕз та хъӕуы бын цардтӕн. Мӕ-иу рараст дӕн, мӕ-иу чингуытӕ райстон, мӕ-иу ацыдтӕн. Афтӕ тынг уарзтон чиныг кӕсын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, чиныг афтӕ тынг кӕй уарзтай, уымӕ гӕсгӕ дӕм раргом ӕмӕ рапарахат курдиат ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр. Куыд рауад афтӕ? Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын, ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, йе рмдзӕвгӕтӕ фыссын, фыссын зӕгъгӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕфсӕрмы дӕр кӕнын йе рфыссын. Дӕхи удӕн, нӕ? Мӕ хъуыдытӕ, йе иуӕй хатт Хлестакови куыд загъта, иуӕй хатт, дам, лӕгӕн йӕ зӕрдӕ хъуыдытӕ фӕзыны мӕ, дам, сӕ уӕд афыссын фӕхъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕхи дын Пушкин дӕр не схондзынӕн, Къоста дӕр не схондзынӕн. Афтӕ адӕймагмӕ цыдӕр хъуыдытӕ. Мӕнӕ дын ӕрдӕбон уарзондзинады кой скодтон ӕмӕ ӕнӕмбӕлгӕ дӕр нӕ уыдаид, нӕ? Иу горӕты Еркуысараймӕ мӕнӕй амонджындӕр нӕ фӕци. Уыцы адӕймаг дӕр иу ӕртӕ хатты мӕнӕй куы аид, уӕд иу ӕртӕ бинонтӕ иу ӕртӕ хатты кой бакодта, иу ӕртӕ хатты. Нӕ рӕстмӕ кодта. Нӕ йын рӕстмӕ кодтой. Ӕмӕ Иу хатт стӕм мартъийы фӕцӕйцыдтӕн. Ӕз бирӕ уарзын парк. Къостайы парк чи у, уый бирӕ уарзын ӕмӕ мӕм изӕры йед уыдис. Хъуамӕ хъӕумӕ ацыдаиккам уыдимӕ спектаклимӕ ӕмӕ-иу Мардонӕй цыдтӕн кусынмӕ. Уым цардысты мӕ бинонтӕ. Фыццӕгты ӕмӕ уырдыгӕй цыдтӕн ӕмӕ-иу загътон уым, изӕры мӕм куыст уыдзӕни ӕмӕ йӕ ды баззайдзынӕн ӕмдзӕрӕны чызджытимӕ, зӕгъгӕ сын-иу загътон, ӕмӕ-иу мӕм райсомӕй куыст куы нӕ уыди, уӕд-иу дӕлӕмӕ ацыдтӕн Ӕрдонмӕ. Ӕмӕ уымӕ цӕмӕн ӕй дзурын афтӕ, ӕмӕ Стӕм мартъи уыди, ӕмӕ балхӕдтон ӕз уарзын дидинӕг ӕлхӕнын уарзын. Ӕз ӕй фелхӕнын, мӕнӕн афтӕ мын нӕу, мӕнӕ чидӕр ма чи мӕхӕдӕг ӕй балхӕнын, куы мӕ хъӕуа, уӕд. Ӕмӕ балхӕдтон мимозӕтӕ, афтӕ иу бӕлас. Афтӕмӕй цӕуын. Паркмӕ. Зӕгъын, уым мӕ фӕллад ӕруадздзынӕн. Стӕй, зӕгъын, уӕд театрмӕ ӕрбацӕудзынӕн фистӕгӕй. Фистӕгӕй цӕуын уарзтон бирӕ. Мӕ цӕуынмӕ мӕ фӕстӕ чидӕр цӕуы. Ӕмбарын ӕй, къахдзӕфтӕ ӕмбарын, фӕлӕ чи у мӕ. Ныр ды фӕстӕмӕ нӕ кӕсыс? Нӕ, афтӕ мӕхи хъуыдыты цӕуын ӕмӕ бацыдтӕн афтӕ паркмӕ, куыд ӕрхызтӕн йедыл, асинтыл куыд ӕрхызтӕн, афтӕ мӕ фӕстӕ цӕуы. Мӕ адӕймаг нӕ фӕкӕсдзӕн. Мӕ афтӕ фӕкастӕн, мӕ мӕ фӕстӕ цыди рос адӕймаг. Мемӕ афтӕ баедӕм кодтон, бакастӕн ӕм афтӕ. Кӕдӕй дӕм цӕуын дӕ фӕстӕ? Уый та кодта, уый та куыста мӕнӕ Кировы уынджы прокуратура уыди, ӕд уыди юрист уыди, прокурор уыди. Мӕ хом куыста ӕмӕ ӕз фистӕгӕй нӕ цыдтӕн, мӕ мӕ хордыгӕй федта ӕмӕ мӕ фӕстӕ рарасти. Ӕмӕ суанг ӕдмӕ мӕ фӕстӕ ссыди. Ну, ныхӕстӕ кӕнӕм ӕз мойгонд уымӕн ӕртыккаг ссыди, цыдӕр уыди, не зон. Ӕмӕ дын мӕм кӕсы, ӕмӕ дын мын афтӕ, ӕвӕдза, дам, куыд диссаг у. Адӕймаг, дам-иу ӕй куы зонид, кӕцы къахыл фӕкӕлдзӕн, уӕд, дам, ӕвӕццӕгӕн, никуы фӕкӕлид. Ӕмӕ зӕгъын, мӕ зӕгъын, зӕй афтӕ йыл нӕ нымайын. Ӕз никуы фӕкалдтӕн. Зӕгъын, ӕртыккаг хатт фӕкалдтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Зӕгъгӕ, мауал, дам, мӕ фхӕр. Зӕгъгӕ, ма бадтыстӕм, фӕныхӕстӕ кодтам. Уӕд мӕ афтӕ куыддӕр куы рцыдтӕн, нӕхимӕ рцыдтӕн, ӕрдоммӕ рцыдтӕн ӕмӕ мӕ куыстытӕ кӕнын, цыдӕртӕ архайын, хистӕр чызг гуырд уыди уже. Уӕд мӕ цыдӕр хъуыдытӕ афтӕ сӕры мӕ ход Фыццаг рӕнхъытӕ фӕзындысты. Фыццаг рӕнхъытӕ Уыцы минут куы нӕ афыстаин, уӕд сӕ хъуыды дӕр нӕ бакодтаин. Афтӕ мӕнӕ сӕхӕдӕг цыма мӕнӕ афтӕ сӕхӕдӕг цыдысты, хъуыдытӕ чи сты, уыдон. Мӕ сӕ афтӕ йед кодтон. Стӕй та уӕд куыддӕр ӕрбадзырдта мӕм-иу, телефонӕй дӕр мӕм-иу ӕрбадзырдта, уже горӕтмӕ куы слыгъдыстӕм, уӕддӕр. Ныхас-иу кодтам, ӕмӕ-иу аныхӕстӕ кодтам. Мӕ та-иу цыдӕр хъуыдытӕ уыд. Йе раст куы зӕгъон, дын мӕ иу сӕ разӕнгард кодта. Телефонӕй дӕр ма мӕм иу куы рбадзырдта уӕддӕр. Алла, уыцы ӕнкъарӕнтӕ дӕ суӕгъд кодтой ныр? Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй ма уӕддӕр дӕ зӕрдӕйы сты. Хердын ӕрымысын сӕ. Афтӕ ӕрымысы адӕймаг цыдӕртӕ. Мӕхимӕ цы бафиппайдтон, зарын бирӕ уарзын, фӕлӕ мӕм фӕстаг заман зарын нал цӕуы. Цӕмӕн уый ӕмбарыс? Нӕ ӕмбарын, нӕ мӕм цӕуы зарын. Ӕрбайхъусын, рӕсугъд зарджытӕм дӕр хъусын, фӕлӕ ма мӕхӕдӕг мӕнӕ азарон, нӕ мӕм цӕуы. Ӕмӕ кӕд миййаг зӕрдӕйы исты маст ис? Нал и ацы дунейыл. Ӕмӕ мӕм нӕ цӕуы зарын. Нӕ мӕм цӕуы. Нӕ йӕ зонын, хоимӕ баст у, цӕимӕ баст у, кӕд кары, мӕ кармӕ кӕд бастӕн. Мӕнӕн та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд классиктӕй иуы ӕмдзӕвгӕ. Уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн «Все начинается с любви». Все. Алцыдӕр уарзондзинадӕй. Ӕнӕ уарзондзинадӕй ницы ацы дуне. Ӕркӕсыс, фӕлӕ уый дӕр дӕхи загъдау алыхуызон у, нӕ бинонтӕм, ныййарджытӕм, куыстмӕ, ахуырмӕ, адӕймагмӕ. Мӕнмӕ иу хорздзинад ис, хъӕндзинӕдтӕ, ӕнӕ хъӕндзинад адӕймаг нӕй. Алкӕмӕ дӕр и цыдӕр цыдӕр раст нӕ фӕкӕны, кӕмдӕр фӕрӕдийы, кӕмдӕр раст нӕ фӕзӕгъы, кӕйдӕр дӕр бафхӕры. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, хер адӕймаджы бафхӕрын мӕнмӕ тынг зын фӕкӕсы. Тӕригъӕд у. Цыфӕнды маст мын куы скӕнай, уӕддӕр ыл цалынмӕ ахъуыды кӕнон, бафхӕрон Давиды, ма бафхӕрон. Фӕлӕ ма гӕр-гӕр куы иугӕр куы сдзурон, уӕд уый тынг, тынг дзырд вӕййы. Уӕд карз вӕййы? Карз вӕййы мӕ ныхас, уӕд ӕрӕгмӕ, ӕрӕгмӕ сдзурын, фӕлӕ куы сдзурон, уӕд карз вӕййы мӕ ныхас. Стӕй нӕ уарзын цы? Цы дзурыс? Нӕ, иронау афтӕ фӕзӕгъынц, цы дзурыс, уый зон, стӕй цы зоныс, уый иууыл ма дзур. Цы мын дзурыс, уый мын ӕргом дзур. Мӕ фӕсаууон газ, гадзрахатӕй мыл рацыдтӕ, мӕнӕ ма мын уый фӕстӕ мӕ сӕрыл сызгъӕринтӕ куы ркалай, нал дӕм раздӕхдзынӕн, салам дӕр дын дӕтдзынӕн. Фӕлӕ мӕнӕ ӕз иугӕр дӕм ӕз ахӕм зӕрдиагӕй фӕкӕнын, цы кусон, Ермана театр нӕу. Театры дӕр ӕз зӕрдиагӕй бацыдтӕн театрмӕ кусынмӕ. Чи зоны, рӕдийгӕ дӕр дзы код, ницӕмӕй дзы фӕрӕдыдтӕн, ома мӕнӕ ацы куыст кӕй равзӕрстон, уымӕй нӕ фӕрӕдыдтӕн, фӕлӕ царды мидӕг цыдӕр рӕдыдтытӕ дӕр вӕййы, ницӕмӕй афтӕ мӕнӕ Чи нӕ кусы, ӕрмӕстдӕр уый зӕгъдзынӕн дын ӕрмӕстдӕр уый театры мидӕг дӕр, стӕй царды мидӕг дӕр. Мӕнӕн дӕлдӕрабадӕг зӕгъӕг дӕр мын нӕй, уӕлдӕрабадӕг зӕгъӕг дӕр мын нӕй. Се ппӕтимӕ мӕнӕ афтӕ иухуызон нӕ цӕуын, фӕлӕ дӕ ма мӕ бафхӕр, нӕ дӕ бафхӕрдзынӕн. Уӕлдай ныхас дӕр дӕм не скӕндзӕн. Стӕй дын раст ныхас зӕгъынӕй дӕр дын нӕ фӕтӕрсдзынӕн. Зӕгъдзынӕн дын ӕй, дӕ рӕдыд дӕр дын зӕгъдзынӕн. Куы нӕ мӕ хъӕуай, уӕд дын дӕ рӕдыд дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, хъӕугӕ дӕр мӕ нӕ кӕныс. Фӕлӕ иугӕр дыл зӕрдиагӕй куы архайон, мӕ зӕрдиагӕй дӕ мӕ зӕрдӕмӕ куы исон, уӕд дын дӕ рӕдыд дӕр зӕгъдзынӕн. Ме кӕд бамбарай, уӕд хорз. Уӕд хорз. Куы нӕ бамбарай, дӕ бар дӕхи. Иннӕ хатт дын ницуал зӕгъдзынӕн. Фӕрсгӕ дӕр мӕ мауал бакӕ. Ер Цӕрӕты Валера ӕрбацыди. Уый фӕстӕ Гуыбиаты Хъазбег ӕрбацыди, уый фӕстӕ Колыты Влад ӕрбацыди. Сын иудадзыг дӕр дзырдтон афтӕ. Ӕнӕхистӕрӕй сыхдӕр нӕ фидауы. Ма нын къуырут нӕ сӕртӕ, ӕвӕрут мӕ кӕстӕры размӕ уын ӕгъдау. Мах афтӕ цыдыстӕм. Мах куы цыдыстӕм, уӕд нӕ хистӕртимӕ ӕвӕрдтой. Мӕн афтӕ. Мӕ уд ӕнгомдӕр кӕны коллектив. Уымӕн ӕмӕ мӕ-иу ус куы рӕдыдтӕн, уӕд мӕ-иу Икъа Черафин сраст кодта, кӕмдӕр мын-иу Хъӕрджынты Варя. Балаты Валодя мӕнӕн уыди дӕнцӕг. Иннӕтӕ дӕр, кӕмӕй дын, кӕмӕй дын зӕгъон, нӕ? Адӕймаджы царды циндзинӕдтӕ дӕр вӕййы, маст дӕр вӕййы. Йе рды куы рхъуыды кӕнай, ӕппӕтӕй стырдӕр циндзинад ӕмӕ ӕппӕтӕй судзагдӕр маст. Уӕд дын цы уыдысты? Мӕ куысты мидӕг судзагдӕр маст-иу уыди. Зыдтой-иу ӕй, мӕ куыст у, уый мӕ мын-иу ӕй нӕ радтой. Мӕ-иу сӕм куы бацыдтӕн, Геормӕ-иу бацыдтӕн, ӕрмӕстдӕр куысты тыххӕй. Мӕ-иу ӕй бафарстон. Йӕ дывӕрдтой райдианты, нӕ тӕккӕ райдианты арвынӕрн гроза Островский. Мӕн афтӕ зӕгъын, Геор, ацы театры монеттӕ мӕ Варвара нӕй. Разы дӕн де. Ӕри мын ӕй. Катеринӕ дӕр дӕ нӕ агурын, иу дӕр дӕ нӕ. Ӕри мын Варвара. Мӕ дын сурӕт скӕнон, Варварайы сурӕт. Не, на. Радта ӕндӕр актрисӕйӕн. Гъа, фӕуӕд нӕ? Никуы ницӕмӕ ба. Мӕ гъой маст нӕ уыди, уый дӕр уыди стыр маст. Стӕй та мӕ уӕд къулмӕ бакодтой. Ус бирӕгъ, зӕгъӕн, ӕм иу йед уыди спектакль. Ӕмӕ дзы хъуамӕ хъазтаин. Йед ус. Бакодтой мӕ къул, дыккаг бон кӕсын. Приказ журнал дӕн. Ӕз та куыстмӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕндӕр актрисӕйы дзы бакодтой. Цӕмӕн зӕгъын? Ничи мын радта дзуапп. Уый дӕр маст у. Ахӕм маст мын уыди, мӕ просто фӕйнӕрдӕм тонгӕ кодтой. Маст нӕ уыд цу. Мӕн актрисӕйы ницы хъӕуы. Куыстет мӕн ӕндӕр ницы хъуыди. Цин та-иу цӕуыл кодтай? Цин-иу кодтон, йӕ-иу мӕнӕ мын йед куы лӕвӕрдтой Мысырхан, нӕ разы кодтон. Йӕ зӕгъын, Варвара нырма нӕма руазали. Хер куыд Гӕлӕуты Толик афтӕ зӕгъы, ала ма тыхс, Уататы Бибо, ала уый дӕ куыст у, скӕн ӕй, скӕндзынӕ йӕ. Мӕнӕ дам ӕрмӕст дӕ бахудтӕй дӕр райсдзынӕ Уататы Бибо дын афтӕ йеддӕм дӕ уарзынц, театрдзау дам дӕ бирӕ уарзы, скӕн ӕй алы. Мӕй мӕй ӕнӕхъӕн мӕй хъуамӕ рауагътаиккой студи уыди еды училищей мӕ хъуамӕ студи рауагътаиккой еды выпуск мӕ дипломный сын хъуамӕ уыдаид. Зарифы, Гӕлӕуты Толик, Арзеты, уыдон сӕ уагътой. Ӕмӕ уӕд Гӕлӕуты Толик афтӕ зӕгъы, ӕз, дам, Пашайы фӕндон, дам, вӕрын, йӕ дӕн дипломный. Ӕмӕ, дам, ӕй ды скӕндзынӕ. Мӕн афтӕ Толик, ма кӕ, тӕрсгӕ кӕн. Фӕндырӕй, дам, цӕгъдыс, мӕ зӕгъын, нӕ, сахуыр, дам, кӕ, йед. Та-на-та-на-на-на-на-на. Ме сахуыр кодтон уый дӕр. Мӕй ӕнӕхъӕн мӕй мӕ Уататы Бибо угӕ кодта. Лӕгъстӕ Лӕгъстӕ мын кодта Уататы Бибо алы рацу, алы рацу скӕнай. Тӕрсгӕ зӕгъын кӕн, ма тӕрс. Мӕ ход сразы дӕн. Ӕмӕ йӕ уӕд Толикӕн та афтӕ зӕгъын, Голоты Толикӕн, Толик, уӕдӕ мӕ мӕхи бар уадз, ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ дын, афтӕ дын кӕндзынӕн ӕмӕ йӕм кӕс, мӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, уӕд мын-иу зӕгъ, кӕд нӕ, уӕд мӕ ауадз. Хорз, дам. Ӕмӕ райдтам. Рауади. Дзӕбӕх уыди, ахӕм аншлагтӕ нӕм уыди, ахӕм. Афтӕ нӕ зӕгъын, ома. Фӕлӕ ӕз уӕддӕр афтӕ загътон, уыдон, зӕгъын, мах къухӕмдзӕгъд не сты, уыдон ын, зӕгъын, чи кӕй ныууагътой, уыцы къухӕмдзӕгъд сты. Бузныг, зӕгъын, зӕгъӕм уыцы фӕлтӕрӕн. Йе царды мидӕг та ӕнӕмаст цард та кӕм и? Ирон бинонты хсӕн ӕнӕмаст цард кӕм и? Бамбӕрстон дӕ. Циндзинад та? Циндзинад та уыди дын раст куы зӕгъон, театрмӕ сахуыр кодта мӕн. Уый дӕр театр дӕр мын бирӕ баххуыс кодта царды мидӕг. Сахуыр мӕ кодта. Актер цы у? Актер чи у, уый кӕйдӕр хъуыдытӕ дзуры, нӕ? Ӕмӕ зондджын хъуыдытӕ чи сты, уыдон куы бамбарай ӕмӕ сӕ дӕхи куы схонай, уӕд сӕ царды мидӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, райсдзынӕ дӕхицӕн цӕмӕндӕр йӕ дӕн мӕнӕ царды фӕндагыл царды фӕндагыл сӕ дӕхицӕн райсдзынӕ, ӕрбахӕстӕг сӕ кӕндзынӕ ӕмӕ зондджын ныхӕстӕ чи сты, уыдон хъӕугӕ кӕнынц. Царды фӕзилӕнтӕ пьесӕ цы у? Пьесӕ ныффыссы фыссӕг, цардӕй йӕ райсыны, уыдон дӕр цардӕй исты, ист сты. Мӕнӕ ма Чеховмӕ ркӕс. Бомарше райс. Райс ма, цыфӕнды пьесӕ дӕр ма райс, уыдон иууылдӕр цардӕй ист сты, нӕ? Сӕхӕдӕг цытӕ бавзӕрста адӕймаг йӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ ӕндӕр хуызты йӕ сурӕттӕ сын скӕны ӕмӕ сӕ афтӕмӕй равдисы. Ӕмӕ мӕн ахуыр кодта чиныг, пьесӕтӕ дӕр, зондджын ныхӕстӕ дӕр. Мӕнӕ ацы хъуыддаджы куыд фӕзилын хъӕуы. Хер, зӕгъӕм, царды фхӕрд сылгоймаг, ме фсин, зӕгъӕм, нӕ? Кёимӕ куыд дзурын хъӕуы, нӕ? Ӕрдӕсӕмӕ 20 аздзыдӕй сидзӕргӕсӕй чи баззад, ӕмӕ ӕртӕ сывӕллоны йӕ къахыл чи сӕвӕрдта, нӕ, уыцы сылгоймаджы куыд хъуамӕ бафхӕрон? Цыфӕнды кой ӕмбарын нӕ хъӕуы. Чермены хъӕуӕй фистӕгӕй чи фезгъордта, дӕ лӕджы дын амардтой, зӕгъгӕ, нӕ? Херхос мӕ сӕры зонд кӕмӕн фӕцыди, заманайы лӕг, нӕ? Хершос сылгоймаджы куыд бафхӕрон? Йӕ фӕстӕмӕ куыд сдзурон? Мӕ уый ӕмбӕрста. Мӕ зыбыты иунӕг хатт рауади не хсӕнад. Загъд? Афтӕ хъаугъа. Уый дӕр цӕмӕн? Хъаугъа бирӕ кодта. Рухсаг уыд, нӕ дзы хъаст кӕнын, фӕлӕ йӕ конд ахӕм уыди. Ӕмӕ-иу зыбыты иунӕг хатт ӕз мӕ мады мӕ мӕ фыды фхӕрд никӕмӕн ныббардзынӕн. Уыдоны кой мын макуы скӕ, нӕ? Уымӕн мӕ сӕ зон, уыдон мӕн тынг хорз сахуыр кодтой царды мидӕг. Мӕ фыд мӕнӕн уыди, мӕнӕ афтӕ царды ми куыд цӕрын хъӕуы, мӕ адӕмимӕ куыд дзурын хъӕуы, стӕй мӕ мад. Ӕз никуы фехъуыстон, мӕ мад мӕнӕ сыхаджы бафхӕрдта, йе йӕ кой ракодта. Хӕр-иу смӕсты дӕн, мӕ-иу искӕй кой куыд мӕнӕ нӕ вӕййы афтӕ, уӕд-иу афтӕ низ дӕ хъуыддаги. Йӕ фырхъалӕй нӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр истӕуыл мӕсты у мӕ уымӕн сдзырдта. Уый мах дзурын никуы бауагъта сыхагмӕ. Йӕ ахӕм дӕр ныффыстон фыстӕг мӕ мадмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ йын хъаст кодтай? Хъаст ын нӕ кодтон. Исты фарстай? Фарстон ӕй. Фарстон ӕй. Бирӕ зындзинӕдтӕ федта. Кулаччы чызг хсӕз сывӕллоны мӕ мадӕй сӕ раппӕрстой сӕ хӕдзарӕй, сӕ фыды сын амардтой, сӕ фӕллӕйттӕ сын байстой, цӕй тыххӕй сӕ ратардтой, сӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбӕрстой. Ӕмӕ йӕ фӕрсын, уыцы зындзинӕдты фӕстӕ зӕгъын, кӕм дын уыди уыцы хъару, цӕмӕй мын ды рӕсугъд адӕймагӕй баззайай? Куы никуы дӕ фехъуыстон сыхагмӕ хъӕрӕй сдзургӕ, сыхаджы бафхӕргӕ. Уыцы ӕнӕ дзӕбӕх писмо, ахӕм рӕсугъд писмо, нӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕнын мӕхӕдӕг, фӕлӕ. Мӕ уый дӕ мады фарстай, дӕ фыды та цӕмӕй бафӕрсис ӕртӕккӕ? Цӕуыл аныхас кӕнис? Мӕ фыдимӕ куы фӕныхас кӕнын, уӕд ын фӕзӕгъын, Хӕстӕфхӕрд мын дӕ зонынӕй. Зондджын уыди, тынг зондджын. Йӕ кличкӕ, йӕ дӕй хуыдтой, Сталинӕй хуыдтой. Йӕ фӕсномыг афтӕ? О, хъӕуы мидӕгӕй Сталин хуыдтой. Зын мын-иу уыди, хер дын раст куы зӕгъон, хер ахуыргонд адӕймаг, зондджын адӕймаг, нӕ? Ӕмӕ йӕ хӕстӕ афтӕ бафхӕрдта, контуженный, нӕ? Ӕмӕ йӕ бон скъолайы кусын нал баци. Ӕмӕ сывӕллонӕй раст дын куы зӕгъон, уӕд царды цӕстӕй бирӕ кастысты. Мӕхиуыл бакъӕрдтон уыцы ӕфхӕрддзинад. Йӕ чи куыста, адӕм куыд дих кӕнынц, адӕм дихтӕ кодтой уӕддӕр ӕмӕ уыйас нӕ уӕндыдысты, фӕлӕ йӕ рисполкомты чи куыста, йӕдтӕ чи уыди, ахӕм хицауады сывӕллӕттӕм, уыдон мӕн дӕр цӕстӕнгас уыди. Ӕмӕ йын иу афтӕ загътон, гыццыл куы уыдтӕн, уӕддӕр ын иу афтӕ загътон, Бӕппуйы хуыдтам. Цӕуыннӕ цӕуы скъоламӕ ахуыргӕнӕгӕй? Мӕ мӕн дӕр хорз ахуыр кӕнын. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр кӕд исты фӕндыди мӕ. Размӕ рацӕуынӕн. Дӕлджинӕг кодтой адӕймаджы, куыддӕр зын-иу уыди адӕймагӕн. Ӕмӕ йемӕ загъд фӕкӕн. Мӕ йӕ фӕфӕрсын. Дарддӕр та куыд? Дарддӕр куыд цӕргӕ у? Мӕ цотӕн цы кӕнон? Дарддӕр цы кӕнон? Уже цот куы цыдысты, сӕ фӕндӕгтӕм куы цыдысты. Мӕ-иу загъта, йӕ риу уый куыд скодта, ӕз дӕр афтӕ кӕн. Цигайнаг куы, афтӕ-иу загъта. Уӕддӕр ӕй куы равзара, ницы зӕгъдзынӕн ын, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Фӕлӕ йӕ куы равзара, уӕд ын мӕ бон цы у? Никуы сдзырдта мӕ ныхмӕ дӕр. Загъта-иу, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ сын иу дӕр афтӕ загътон мӕ цотӕн. Ой, куыд кодта, ӕз дӕр афтӕ. Ер мӕ мад та мӕ фыды ныхасыл дыууӕ никуы загъта. Мӕ мад та уыди тынг ӕфхӕрд адӕймаг. Хӕсты заман уый цал дуне салдаттӕ ӕндӕрӕй баныгӕдта, цы нӕ куыста, ахӕм ын нӕ уыди. Ӕмӕ йыл иу хатт нӕ зоныс, куыд сты, адӕм ӕвзӕр сты. Мадам амӕн йӕ лӕг хӕсты изӕг ӕмӕ йӕ иу нӕ хъӕуккаг банымыгъта. Банымыгъта ӕмӕ сывӕллӕттӕ бакодтой йед ӕмӕ немыц хъуамӕ багӕрах амардтаиккой ӕмӕ иу немыцаг ус чи немыцӕй чи ралыгъди, ахӕм ус йе мном уыди, Лиза хуынди уый дӕр. Уый та йед уыди тӕлмацгӕнӕг. Ӕмӕ хой куы нӕ уыдаид, уӕд мын мӕ мад амардтаиккой дыууӕ сывӕллонимӕ. Ӕмӕ сӕм уый багӕпп ласта. Уый, дам, цы мбары, уый уӕртӕ безграмотная женщина, дам, ӕмбары, суагъдзут ӕй. Уыцы немыцаг ус куы нӕ уыдаид, уӕд мын ӕй амардтаиккой. Ахӕм ӕвзӕр адӕмтӕй уыди зӕххы цъарыл. Ӕмӕ сӕ адӕймаг сӕ зындзинӕдтӕ сын-иу мысгӕйӕ, стӕй Мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ма, мачи мыл фӕхудӕд. Мӕ сабибонтӕ нӕ? Нӕ мӕ хъӕуынц. Нӕ сӕ мысын. Нӕ сӕ мысын мӕ сабибонтӕ. Зын уыдысты уымӕн, нӕ? Цы дзы рымысон? Зӕгъ-ма мын ӕй, ӕртӕмӕй скъоламӕ мӕ бон ацӕуын кӕй нӕ уыди, уый. Цы дзы рымысон? Цӕуылнӕ уыди? Мӕ уӕлӕ скодта, ӕниу мын нӕ уыди. Зымӕгон. Мӕ хистӕртӕм балхӕдтой ӕмӕ мӕнӕн йедтӕ театртӕ мын хастой ӕмӕ мӕ йедтӕ кодтон. Хӕдзары. Хӕдзармӕ куыстытӕ мӕ мын афтӕмӕй нулевой кълас афтӕмӕй фӕдӕн. Стӕй уӕд уалдзӕджы ацыдтӕн скъола. Мӕ сӕ нӕ хъаст кӕн, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕй уыдон ахӕм куыст кодтой, ахӕм куыст. Фӕлӕ-иу ацу, Ӕмӕ-иу ын уыди 800 рублей, 80 рублей оклад, нӕ? Мӕ фыдӕн. Мӕ дзы иу сорок дыууиссӕ облигацитӕ ӕрбахаста. Ӕхсӕз сывӕллон, хӕдзары мидӕг ӕхсӕз сывӕллон. Трудодентӕ колхозы. Никто ничего не платил. Ӕмбарыс, нӕ мӕ хъӕуы. Вот уыцы Мӕнӕ мӕ цӕстытыл куы ауайынц мӕнӕ ме мгӕрттӕ, ӕрмӕ сыхы чи царди, уыцы ӕмгӕрттӕ. Сафронӕй иу рынчын уыдыстӕм, нӕ мӕ бур-буридӕй рантӕр-бантӕр кодтам уыртӕ, афтӕ бур-буридӕй уынгты. Мах ничи нӕм каст, нӕ сӕвдӕлди. Колхозмӕ цыдысты. Ма куы нӕ ацӕуай, уӕддӕр цахсдзысты. Мӕ фыд куыста ӕмӕ уый йедтӕ иста. Афтӕ нӕ зӕгъын, ома мӕнӕ хор, хормӕ цы уыди, уый дын зӕгъдзынӕн, хормаг никуы уыдысты. Мӕ дзаума се ппӕтӕн дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ афтӕ нӕ сӕ мысын, мӕ сабибонтӕ нӕ мӕ хъӕуынц. Скъолайы дӕр тынг, тынг ӕмбӕрстон, мӕнӕ афтӕ мӕ уӕхскытыл куыд цыди, уыцы Дихдзинад. Афтӕ сӕм кӕсы, мӕ мӕнӕ-иу, хӕр мӕнӕ ӕвзӕрдӕр-иу ахуыр кодтой, мӕ ахуыр, йӕ дыдтӕн. Отличница уыдтӕн. Афтӕ ахуыр кодтон, мӕ загътон, ӕз афтӕ загътон. Мӕ фыдымад-иу афтӕ загъта, мӕнӕй чи уа, уый-иу Елхоты ма баззайӕд. Мӕ-иу мӕхицӕн ахӕм йед сӕвӕрдтон, ӕз ардыгӕй ацӕудзынӕн, ӕз ам нӕ баззайдзынӕн. Ахӕм ахуыр кодтон, нӕ дӕ бауырндзӕн. Мӕ фыд чи, уый мӕ къухтӕ басыдысты, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн скъолайӕ. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, кӕсыс мӕ чызг, мӕ къухтӕ зӕгъын басыдысты, сахуыр кӕ, ӕмӕ уӕд дӕхицӕн балхӕндзынӕ къухтӕ дӕр, ӕрмыкъухтӕ дӕр, мӕ дӕ къухтӕ хъарм уыдзысты, сахуыр дам кӕ. Мӕ зӕгъын сахуыр кӕндзынӕн ма тыхс. Зӕгъын, ахуыргӕнӕг уыдзынӕн. Мӕ дын ныстуаны хуызӕн рауад. О, ӕмӕ зӕгъын, дӕ къухтӕ дам, уӕд ӕрмкъухтӕ дӕр дам балхӕндзынӕ, цы хуызӕттӕ дӕ хъӕуа, ахӕмтӕ. Ахуыр дам скӕ ӕрмӕст. Мӕ фыд мын афтӕ загъта. Уӕд дӕ бӕллиц уыди размӕ рацӕуын, дӕхи размӕ тардтай ӕмӕ ахуыргонд суӕвын, нӕ? Ахуыргонд. Ныр та дӕм цавӕр бӕллицтӕ ис, Алла? Цавӕр бӕллиц мӕм и? Цард ацыди, нӕ? Мӕ кары бацыдтӕн. Мӕныл цӕуы 15 ӕмӕ ӕртиссӕдз азы, 75 лет. Мӕнӕ ацы аз мыл сӕххӕст. Раст ын куы зӕгъон, уӕд театрмӕ мӕ хъус уыйас нал дарын, ӕвӕццӕгӕн, алцӕмӕн дӕр йӕ афон и. Ис мын цоты цот. Ма мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ цот, мӕ бӕллиц у, мӕ цот ӕмӕ уыдоны цот. Мӕнӕй ӕвзӕрдӕр куыннӕ цӕрой. Сӕ хъысмӕт мӕнӕй мӕнӕн ӕвзӕр хъысмӕт нӕ уыди. Ницӕмӕй хъаст кӕнын. Мӕ царды фӕсмойнаг ницӕуыл дӕн ӕппындӕр. Фӕндыди мӕ, мӕнӕ мӕм афтӕ каст, цыма кӕмдӕр мӕнӕ ды бадын, цыдӕр мӕ уый ратонын хъӕуы. Ӕмӕ мын уыцы фадат фӕци Мӕскуымӕ дӕр ма ацыдтӕн. Ахӕм фадат дӕр мын уыди, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ мӕ театры уадзынмӕ хъавыдысты Мӕскуыйы. Нӕ, цӕугӕ дӕр дзы никӕдӕм бакодтон. Фӕлӕ мын декан чи у, стӕй мӕ ахуыргӕнӕг, загътой мын, баззай ахуыргӕнӕгӕй, ныффысдзынӕ исты диссертаци ныффысдзынӕ. Мӕ ахуыргӕнӕг йеддӕм заочниктӕ не уыди, зав кафедры. Баззай, мемӕ кусдзынӕ. Ахуыргӕнӕг дӕ мӕ бӕззыс. ГИТИС-ы кусгӕ баззайдзынӕ, мӕ зӕгъын, нӕ, нӕхимӕ цӕуын. Дзӕгъӕлы дам. Нӕ дын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ мӕ театры ничи мӕ урӕдта мӕн Фӕлӕ мын Гити цы загъта, ахӕм бирӕ мӕ уарзта декан. Тынг мӕ уарзта, сылгоймаг уыди. Чефранова, зӕгъгӕ. Стӕй мӕ ахуыргӕнӕг Гутеррес, уый та зав кафедрӕ уыди заочниктӕн. Мӕ мын загъта, мемӕ кусдзынӕ. Чефранова ма мын афтӕ дӕр загъта, хицӕн агъуыстам мын ратдзынӕ нызӕмдзӕрӕны, баззай. Мӕнӕ баззадтӕн, нӕ мӕ бафӕндыди. Не зонын, цӕуылнӕ. Фӕсмон кӕнын, ерол фӕсмон кӕнын, ӕндӕр ницӕуыл. Хер мӕ бӕллиц, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ мӕм касти, мӕнмӕ цӕрӕнбонты цы хъуыддагыл-иу ныллӕууыдтӕн, уым фӕстейы никуы никӕмӕй баззадтӕн. Уый зонын. Алла, абон демӕ куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй мӕм уӕддӕр кӕсыс тыхджын адӕймаг. Тыхджын адӕймаг, фӕлӕ мидӕгӕй дӕ зӕрдӕйы фӕлмӕн ӕмӕ лӕмӕгъ зӕрдӕ сылгоймаг. Мӕнӕ теща куы хъазыдтӕн, нӕ? Уӕд йе рхой цы хуызӕн сылгоймаг уыди, нӕ? Ӕмӕ, дам-иу уӕд афтӕ загътой, театрдзаутӕ нӕлгоймӕгтӕ чи уыди, ӕмӕ, дам, йӕ бинонтӕ мӕгуыр не сты, ахӕм адӕймаг, дам, у. Нӕ? Мӕ зӕгъын ӕй куыннӕ бамбӕрстой, фӕстагмӕ цы кусын. Адӕмат дӕ быныл ма баззайа. Мӕ ма дзы ахӕм ма ахӕм йеддӕр ма дзы уыди Геормӕ. Фӕстагмӕ дзы дыууӕ райгуырди мӕ цай узы. Узы. Мӕ йӕ Маратӕн афтӕ цӕуын не кӕнӕм, уый. Бынтондӕр мӕ зӕгъын. Хер Ӕз дын ӕй куы загътон ӕрдӕбон дӕр, хъӕддых нӕ дӕн. Куы бахъӕуа, Растдӕр уӕд. Уӕд дӕн. Фӕлӕ тынг ӕрӕгмӕ. Тынг ӕрӕгмӕ сед вӕййын. Уымӕн ӕмӕ уӕззау зондыл хӕст. Уымӕн ӕмӕ йӕ хъуыды фӕкӕнын, куыд ын ӕй зӕгъон, куыд ын ӕй бамбарын кӕнон, кӕд ма йын ӕндӕрхуызон зӕгъын дӕр йӕ ацы хъуыддагӕн. Уӕд та йӕ бафӕлварин, куы йӕ бафхӕрон. Мыййаг, кӕд йӕ фырхъалӕй нӕ кӕна дӕр уыцы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ гӕр-гӕр куы кӕнай, цӕмӕ мӕ къахыс? Ныртӕккӕ ӕз ахӕм йед вӕййын, нӕ? Мӕ цоты нӕ уынын ныртӕккӕ ӕз. Ер Индийы чи уымӕн дӕр бацӕуын нӕма и, уымӕн ӕмӕ чызджы иннӕ аз ӕрбаласдзысты Уӕрӕсемӕ, мӕ хо дӕр бацӕудзӕн, нӕ? Мӕ бон уырдӕм ацӕуын нӕу. Гӕдылӕг гӕды ныхӕстӕ фӕкӕны. Ӕндӕр ницӕуыл тыхсын ацы дунейыл, ӕртӕккӕ мӕ цоты нӕ уынын, мӕ хойыл тыхсын. Ӕндӕр ницӕуыл тыхсын. Хорз ӕмӕ ма мӕ фарсмӕ хер мӕ чызги, мӕнӕ мӕ уый дӕр, уымӕн дӕр фӕзӕгъын, ды дӕр ма чындз ацу, мӕ дӕ куыннӕ нал уынат. Мӕ дам, уӕд цы фӕуыдзынӕ, исты зӕгъын кӕндзӕн, нӕ фесӕфдзӕн. Мамийаг уый дӕр дард куы ацӕуа. Хендӕр ницӕуыл тыхсын. Мӕ внукы бирӕ уарзын. Ахуыр мын кӕны дӕлӕ мӕнӕ йӕ кӕй хуыдтой университет Лумумбы, ныртӕккӕ Руден хуыйны, мӕ хом ахуыр кӕны. Ме ннӕ чызг, дыууӕ чызджы, индиаг чызджытӕ чи сты, уыдонӕй иу скъола фӕци, иннӕ фарӕстӕмтӕм бацыди. Дзурынц мӕм, хонгӕ дӕр мӕ Алла кӕнынц. Адон, зӕгъын, мӕ номвӕрджытӕ сты. Алла как дела, зӕгъы мӕм ӕрбадзурынц Индийӕ дӕр. Уыдоныл мӕт кӕнын, ӕндӕр ӕндӕр ма мын цы мӕтаг и. Мад уыди мӕ нал и, мӕ хотӕ, мӕ чи мӕ уарзы, кӕй уарзын, уыдоныл мӕт кӕнын. Алла, нӕ ныхас кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй дӕ рӕнхъытӕй иу цалдӕр бакӕсай. Уӕддӕр дын, ӕвӕццӕгӕн, ис уарзон ӕмдзӕвгӕ, дӕ рӕнхъытӕ, ныртӕккӕ дӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕг чи у ӕмӕ дын де нкъарӕнтӕ чи ргом кӕны, ахӕм. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кӕнай, уӕд ма нын сӕ бакӕс. Адӕймаг куы фӕзӕронд вӕййы, нӕ? Уӕд фӕстӕмӕ куы акӕсай, Иуӕй-иу хатт адӕймагмӕ цавӕр зонд ӕрцӕуы, эх, афтӕ куы уыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдаид, нӕ? Эх, уымӕ мӕнӕ Мӕскуыйы куы баззадаин, уӕд чи зоны цард хуыздӕр уыдаид. Мӕнӕ афтӕ куы уыдаид, уӕд куыддӕр адӕймаг цӕуылдӕрты фӕсмон фӕкӕны, цыдӕртӕ. Ӕмӕ ӕз куы зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, царды мидӕг уарзондзинад куы нӕ уаид, уӕд цот дӕр нӕ уаид. Мад йӕ хъӕбулы куы нӕ уарзид, уӕд хъӕбул дӕр нӕ уаид. Хъӕбул йӕ мады куы нӕ уарзид, уӕд се баст дӕр нӕ уаиккой, кӕрӕдзи дӕр нӕ мысиккой. Уарзондзинад, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕрхъуыды кодта адӕймаг, Хуыцау ӕй радта. Ӕвӕццӕгӕн ын уымӕй зӕххыл цӕрӕн мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕмӕ ӕз мӕхи амондджын хонын. Цӕгӕй зӕгъын, афтӕ ма банхъӕлмӕ мӕнӕ цыдӕр стыр ныхӕстӕ кӕнын. Мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма херхосы ӕнкъарӕн чи нӕ бавзӕрста, уый мӕгуыр адӕймаг у. Ӕз ӕй бавзӕрстон, мӕн ӕнцон у. Цы рымысон, уый мын вӕййы. Цӕуыл дзурон, уый мын вӕййы. Стӕй дын дӕ зӕрдӕ дӕр тавы, Стӕй мӕ мӕхицӕй бузныг дӕр вӕййын. Нӕ йыл сивтон мӕ зӕрдӕ. Цы уарзондзинад, нӕ йыл сивтон мӕ зӕрдӕ. Бахатыр мын кӕнут уыцы ныхас. Ӕрдзы раз мӕ хӕс сӕххӕст кодтон, мӕнмӕ цы хаудта, уый сӕххӕст кодтон. Ӕнӕ уымӕй дӕр нӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Куы нӕ рауайа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг афтӕ конд у, ӕмӕ нӕ рауади, зӕгъгӕ, уӕд къух исын нӕ хъӕуы цардыл. Цард цӕуы, мадам, бон цӕуы, мадам, йемӕ фарн хӕссы. Ӕмӕ мӕн фӕндид абон мӕ хъӕбултӕ фӕрнӕйдзаг куыд уой, чи мын равзӕрди, уыдон, уыдонӕн чи равзӕрди, уыдон уарзондзинадӕй хайджын куыд уой. Уыдон дӕр сӕ уарзондзинады фӕстӕ ацыдысты, се взӕрст уыдысты, ӕмӕ сӕм мӕ зӕрдӕ нӕ худы. Чи зоны, мадӕн йӕ хъӕбул зынаргъ у, мадӕн йӕ хъӕбулӕй хуыздӕр нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый та, ӕвӕццӕгӕн, йӕхицӕн цы къай равзӕрста, уый йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ йын куыд сӕвӕрон цӕлхдур? Нӕ йын ӕвӕрын. Уый зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ сын уадзы мӕ уарзондзинады бардуӕгтӕ ӕххуыс кӕнын. Ӕмӕ иу заман мӕнӕ дын ӕй куы загътон, Теркӕй йӕ кой нӕ кӕн, рухсаг уыд нал и а дунейыл. Телефонӕй мӕм-иу ӕрбадзырдта, йӕ гуырӕн бон фыццаг мартъи уыди. Ӕмӕ-иу ӕм мӕхӕдӕг дӕр адзырдтон. Абон цы бон у, уый зоныс? Ӕмӕ афтӕ зонын. Мӕ афтӕ фыццӕгӕм мартъи бадзырдтон ӕм ӕмӕ йӕ раарфӕ йын кодтон йӕ гуырӕн бон. Мӕ зӕгъын, цы ныффыстон, уый зоныс? Мӕ дам, цы? Мӕнӕй бакастӕн. Кӕд фӕнды, уӕд дӕуӕн дӕр бакӕсдзынӕн. Фӕнды мӕ. Чи зоны, ӕз Пушкин дӕр нӕ дӕн, Къоста дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ... Фӕлӕ зӕрдӕйы ныхӕстӕ. Афтӕ зӕрдӕ, хер зӕрдӕйӕ чи сӕвзӕрди, нӕ? Ахӕм ныхӕстӕ. Кӕм дӕ уалдзӕг, мӕхи уалдзӕг? Кӕдӕм мын фӕлыгътӕ, мӕ буц уалдзӕг? Раздӕх-ма мӕм, барухс мын кӕн ног дӕ зӕрин хуры тынтӕй ме рхӕндӕг зӕрдӕ. Раздӕх-ма мӕм, мӕ рухс уалдзӕг. Ӕз дын мӕ хъаст, мӕ маст радзурон. Ӕрдз мыл тых кӕнын райдыдта. Мӕ фӕззӕг мыл йӕхи хӕлуарӕджы тынау куы руагъта, мӕ сӕры хилмӕ мын ӕртхъирӕн куы кӕны. Раздӕх-ма мӕм, фӕкӕс-ма мӕм. Ӕниу ма мын ды дӕр цы феххуыс уыдзынӕ, мӕ буц уалдзӕг. Исты дын сонт чызгау куы нӕуал азгъордзынӕн дӕ дидинӕгджын фӕзтыл, исты дын мӕ къаххӕд куы нӕуал ныууадздзынӕн сӕумӕрайсом де ртӕхджын быдырты. Кӕддӕрау дын куы нӕуал азгъордзынӕн ӕрыгон лӕппумӕ фембӕлдмӕ, куы нӕ скафдзӕн мӕ сонт уарзтӕй урс уӕрыккау мӕ сонт зӕрдӕ. Тых мыл кӕны къӕвдаджын бонты нкъард фӕззӕг. Раздӕх мӕм, мӕ буц уалдзӕг, уыдзынӕ ды мӕ буц уазӕг. Ӕрхӕсс мын цӕй мӕ бӕллицтӕ, мӕ кӕддӕры рӕсугъд бонтӕ, куыд дӕм-иу цыдтӕн амондгур. Ӕрцу ма мӕм мӕхи уалдзӕг, дӕ рухс тынтӕй мӕ бахъарм кӕн. Ӕрхӕсс ма мын рӕсугъд сӕнттӕ, рӕсугъд бӕллицтӕй аргъӕуттӕ. Сразы дӕн, фӕсай-иу мӕ. Мӕ фӕззӕгӕй тӕрсгӕ кӕнын. Ӕрхондзӕн мӕм мӕ зымӕджы. Алла, тынг арф хъуыды дзы ис. Ӕмӕ ма иу бафиппайдтон иу хъуыддаг. Дӕ зӕрдӕ уарзондзинадӕй у йедзаг. Ӕмӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕ зӕрдӕйы кӕддӕриддӕр уа уалдзӕг, ӕмӕ цы фӕззӕгӕй тӕрсыс, уымӕй ма тӕрс, мӕнмӕ дын рӕсугъд у. У дын рӕсугъд ӕмӕ адӕмы уарзондзинадӕй дзаг. Аргъ дын чи кӕны, уыцы адӕм бирӕ. Де сфӕлдыстадон фӕндаг та у ирд ахорӕнтӕй ӕмӕ тӕмӕнтӕ калы. Ӕмӕ уый дӕр бирӕйы аргъ у. Дӕ цардвӕндаг рауад рӕсугъд, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй бирӕ кӕй уарзтай, уыдонӕн, дӕ мад ӕмӕ дӕ фыдӕн дӕ аккаг чызг. Бузныг дын, Алла. Ӕмӕ ма иу хъуыддаг. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн мах нӕ уазджытӕн кӕнӕм гыццыл ӕмӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ, дӕгъӕлтӕ. Хуымӕтӕджы дӕр сӕ нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ дӕгъӕл цымыдисаг дзаума дӕр схонӕн ис, нӕ? Иуӕй гом кӕны, иннӕмӕй та ӕхгӕнгӕ. Уый мӕ зӕрдӕйы дуӕртты дӕр. Адӕймаг та адӕймаг у, ӕмӕ йӕ рдӕхицӕй хуыздӕр чи бамбардзӕн, тынг арӕх вӕййӕм цавӕрдӕр ӕнкъард, ӕрхӕндӕг кӕнӕ масты уацары. Ӕмӕ-иу ӕй уӕд ӕхгӕ. ӕмӕ дӕ ма хъыгдарӕд. Цы фӕззӕджы кой кодтай, уый фӕндаг, фӕндаг дӕр ӕхгӕн ӕмӕ ма куыд афӕстиат уа? Нӕ ма нӕ хъӕуы. Фӕззӕг нал у, зымӕг ӕрцыди, ӕрцыди. Зымӕгмӕ нырма бирӕ у. Нӕй, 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 нӕй. Стӕй ма мах ацы дӕгъӕлты бауагътам нӕ удты хъарм ӕмӕ сӕ йӕхимӕ чи дара, уыдонӕн сӕ цардвӕндаг вӕййы лӕгъз, ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ уарзондзинадӕй йедзаг. Амондхӕссӕг дӕгъӕлтӕ ӕмӕ дын ӕй мах зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Бад, бад, бад. Ӕхсызгонӕй йӕ айс. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Ӕз ӕй афтӕ мӕ уаты ис мӕнӕн ме хол афтӕ ӕрцауындздзынӕн. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Гайд мӕм ӕрхъуыды кодтат, гайд мӕм ӕрбахуыдтат. Ацы дӕгъӕл ӕз дын зӕгъын, бӕрӕг ран ауыгъд уыдзӕн агъуысты. Уый мын тынг ӕхсызгон у. Уӕвгӕ дӕхӕдӕг дӕр зоныс, сусӕг нӕу, мӕхицӕн дӕр тынг уарзон адӕймаг дӕ. Ӕмӕ абон кӕй ӕрбацыдтӕ, де нкъарӕнтӕ кӕй нӕ басусӕг кодтай ӕмӕ ахӕм ӕргом адӕймаг кӕй дӕ, уый мын уӕлдай ӕхсызгон уыди. Чи нӕм касти, уыдон дӕр, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй удӕнцой райстой. Уымӕн ӕмӕ радон хатт фембӕлдысты сӕ уарзон актрисӕимӕ. Мага. Бузныг дын, Алла. Бузныг сымахӕн дӕр. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Дзыгойты Алла.